Vai por riba das empanadas do azúcar, eh. Mira pa aí. Sí, hai que. Ai, perdón. Espera, que estas son de atún. Son de atún. Estas, as do redondiño son de atún. As do redondiño, como? Sí, Dame sí, foi eso, mira. Ah, pois entón esta é de callo. Belén, primeiro marca. Porque, oiche, como hai moitas non nos fer moi pequeninos, non, Elena? Contai máis ou Que che menos. parece? Eso é o que che digo. Están a refrescar. Pois moi ben, porque eu quero beber. Pois non, señor. No. Auga, auga. Agua, amigo, no. Auga. 20. Non as abras, eh. Aquí. Despois meten alí e A ver, a ver, despois. Cristo Xesús resucitado e celebrando o que o Señor fixo na vida desta muller, María Madalena. Conoceu a Xesús que pois ao longo da historia sempre foi un referente, un cambio de vida, pero que é algo que todos temos que vivir sempre. Alrededor de tu mesa venimos a recordar. Alrededor de tu mesa venimos a recordar que tu palabra es camino, tu cuerpo fraternidad. Ten piedad, Señor, ten piedad, Cristo, ten piedad, Cristo, ten piedad, Señor, ten piedad. Presencia do Señor, camiñarei por camiños de vida, en escoitar a palabra que nos dá, pois é a luz que nos guía. Que bonito despois do traballo recollerse ao calor do fogar e sentir esa fala tan doce dunha nai que te sabe esperar. Que bonito nas noites de insomnio cando o medo te ve. Sempre para ellos. Aquí nos hemos ido a las. Ela non quere. Hola, vamos a sentarnos aí porque non había posibilidad. Pero parece que non iba aí. É que non te poñas que se vai dar o cubo. Pois ali dá moito calor na parede. Aquí tamén. Estoy grabando, saluda. Jorge, Jorge, levanta la cámara. Saluda. Dame empanada. Dame empanada. Ríe un pouquiño. No, que non teño. Esto de onde sale? Eu detrás da cámara. Oh, carallo, eh. A ver. Tú bota que aí queda, va. Esto sin duda era perfecto. Pa que non lle caiga. Está boa. Dille que está boa. Bota, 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 sí. Eri! Eri, que tes Proba, dille. Eri puxo cariño. Mira, estamos aí. Eri con sus caras. Que tal está? Está bueno, está rico. Dillo aí que día. Prueba. Logo. Ah, está bonito. Que cambio desta? Despois paso. Hai que compartir. A ver, que tal está? Rico, rico, rico. Dillo outra, repítello. Que está moi rica. Pero mira pa aí. Moi rica a empanada, moi rica. Estou feliz cos veciños que teño. E ao voso estou cos vamos porque o que nos fiestes vos. Non nos vamos tanto. Oíches, o que nos fiestes vos non que nos tiene Pereira. Oíches, eso non se fai. Este creo que se llama España que allí, ¿no? Venga. Foto. Dile que pasó por el mío está claro. Están grabando. Tengo que grave. Aquí estamos nosotros, los panas. Este é o terceiro ano que temos esta asociación, a Asociación de Veciños da Fonte, aquí no pueblo de Pereira, e que hoxe toda a xente que queira continuar na asociación, pois hoxe faemos outra vez a anotación dos socios, o que queira seguir como socio pagará a cuota e o que se queira fer como novo miembro ten a oportunidade. Como sabedes, sigue sendo de 5 euros por persona, vale? 5 euros por persona. Sí, está bien, La otra muchacha dice que ayer no aplaudo. Participaron en faer cada unha un dulce na súa casa. Gracias a eso, aforrouse diñeiro e temos diñeiro suficiente aparte para pagar a comida, que sobrou diñeiro para que quede po pueblo. Vaya mocidade, vaya mocidade.